Ọvbokhan. Mẹ vbe rhie wẹn ne imẹ, ẹ? Mẹ ni ke te ẹmwẹ na ye ọmọ mẹ. Boy, I ka khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹ te ima wẹ mwẹ wẹ. I wa love ruẹ. Sokpan ne do ye na ẹ te ima hurry. Ọnii ọ si ẹre na wẹ ne u ka zin egbe nẹ kherhe. Boy, I khama ruẹ wẹ te I da finish SS3 na. I gha la university nẹ, my first year, I te a ke school rre do a miẹn wẹ. Ẹ i ye rre owa erha mwẹ, egbe mwẹ yọ ni ima na. A i te hurry, I gha zin egbe. Igho ni wa kọ yọ wọrọ, unu mẹ ke na rri wẹ mwẹ wẹ. A i wa do la university nẹ ba na, u do ya miẹn okpia vbe. Epa, vbọ sunu? Ẹo, mẹ ma ka khama uwẹ wẹ ne imẹ dẹlegbe miẹn wẹ miẹn ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ẹ, uwa wẹ koko gbata. Ọdiọn. De emwi ne ọ ladian vbe uwẹ na yi? Mẹ a gu ọvbokhan guan, wẹ kan wẹ vbe uwẹ yi. Ọtẹn mwẹ ne ima vbe gba eviẹn eva, emwi ne ọ kan mwẹ uwẹ re. Ẹ? Emwi ne ọ kan mwẹ uwẹ epa. Ọdiọn! What's... Okay, ba, tu akpa, abi? Tu akpa. Wẹ wa lẹ khian. Wẹ. Okpotu, ẹgiẹ wẹ ban, ebe ma ne miẹn, ẹre ọ gbẹ. Ọdiọn! Ọdiọn! Iyobọ sẹ ekha nuẹn nẹ buan. Iyobọ sẹ ekha nuẹn nẹ buan. Lare, emwi uhunmwu dian. Ẹ gu ya kie rre vbọ. Ẹ gu ya kie rre vbọ. You can't see your sister with another boy. You go crazy. Vbọ lọghọ wẹ? Huh? The latest one na, ọ gho sato na, u da wa vbe do baba na nẹ. Huh? Wa wa miẹn ọtuẹn, miẹn okpia. You go wild like an animal. Vbọ lọghọ? Huh? Gu mwẹ warn wẹ for the last time. Your sister has her life to live. Wẹ vbe mu wẹ ne u live. Gie ẹre ọghẹ ne u wẹ. Ẹ tie ma o. By the time mẹ de ne uwẹ, you, okay. Vbene a ta na ye, now get out of this place. What? Get out of this place. Ubẹ nian. A vbe kpo, ẹ ọ ma sẹ nọ sisu. Mummy, emwi na vbe vbọ na rẹn, vbe wa wu mwẹ. Eh? Abi a mudia biẹ kan na? Vbe wa wu mwẹ. Dabe emwi ku ne imẹ wa ru na, ne ọ wa si ne na ya rre na. Imẹ vbe na ru na rẹn. A wa la ne uwa wa, ọ na tie nọ. Deghẹ ekhue mu ẹre rhan ne uwẹ na. Keep quiet! Ẹghẹ kherhe rhie yọ, irri ọkpa, ẹ ya gba lo uwẹ, gba lo ọdiọn, gba ọkhan, irri wa kugbe, ya bọn uwa fi uwẹ. Ima te mẹ vbe ni uwẹ mwẹ na. Keep quiet! Boy, imẹ tama wẹ, emwi ne daddy vbe mummy gha tama, ẹmwata nọ. Emwi dan ẹre ma ru na, ke a i wẹ rre obọ. Ẹ, I tama wẹ, emwi ne daddy vbe mummy gha tama, ọ ghi iran ya wa ta. Ọ i vbe gba rrie agbọn na, emwi ọkpa i rrọọ, ẹ i re baba iye, emwi ọkpa i rrọọ ne iran sẹtin separate mẹ eva, ẹ i re na. Ọnii wẹ, ọnii rhunmwuda, ọnii wẹ na mu. Sẹ baba iye ta ẹre na enjoy na. Yeah. Bẹghe ni. Ha? Ẹ a de si na. Ọdiọn a wa kpan ukpan ẹre fo. I viẹn evba, I viẹn evba wa. I viẹn evba rre evba. Holly. Tie ọkhan na, ọdiọn, tie mẹ. Okay, dear. Ya, tie ọdiọn mẹ, u rre evba wa viẹ, vbọ? Ya vbe suẹn, ya vbe suẹn nẹ. Suẹn what? Ọdiọn ọkhan. Oh my God. Ah! Emọ ni mẹ biẹ! Emọ ni mẹ biẹ! Abomination. Iye mwẹ, ẹmwẹ ọna Osanobua. Iye mwẹ ọna ẹ, iye. Mẹ na miẹn, mẹ ye na vbe mina. Ẹdẹ a gbe lẹrun because I ka wọ sẹ in my house, under my roof. Such abomination, such sacrilege by my children. Ah! Ẹ rọ biẹ nuẹn. Like, mẹ i kpa rrie ore. I ya gualọ igho khian. Ne I ya rhie evbare ye iran, ye iran otọ. Ẹdẹ wẹ okhuo, ọ wa. Is that statement by the Benin still correct? Madam, women no. Yes. Yes, I get very well. Because iran kue kan wa ya ru egbe wa, abi iran. Iran na, mẹ ghi mwẹ emwi ne a gu wa ta rhunmwuda wẹ, ah. Damn it. Wa wẹ ne I ya guan ẹre. Ẹ unu a ya guan. A gha rhie eva guan. Anything man. A ni vbe lori sa guan. What do you want? Ọmọ ọdiọn na wa, dama ni a gie gu mwẹ. He's laughing. Dama ni a wa gie gu mwẹ. I tama uwa ni. This will not continue under my roof. A wa gua ẹre. Eh? Mami, just, emọ ne u biẹ mwẹ na khian, and you are so proud. Okay, damn it. Ẹ o, Osanobua. Osanobua, ya wa gbọn ẹn, ya ru ne ima rẹn na, ya bọ mwẹ. Imẹ ke ne ọ la mwẹ rre o, imẹ ke ne ọ la mwẹ rre. Iye, agbọn mẹ ye na. Ẹ o, Osanobua. Ovbi iye mwẹ, ẹ ne kherhe ye vbe uwu egbe kẹdẹ ra dee. Ukpọn na wa zọzọ egbe na, ọ gu emwi ne ọ bun, egbe mwẹ yọn. Eh? Vbe ka na silo mwẹ owẹ ladian, egbe wọ mwẹ. Eh? Imẹ ke ni rrie, imẹ ke ni ghi ke dee. Eh? Egbe wa wọ mwẹ, mẹ vbene I khian rẹn. Te erhunmwu na ma rẹn na. The first thing ma ma rẹn mu, ke na ye, a ye ovbi iye mwẹ. I na wẹ ne I vbe dobọ uwẹ a dee, because mẹ vbe khiẹn mwẹ egbe mẹ ra na. Ọ gbogbo gbunu na hin. I na wa go through sin. Vbene uwẹ wa kẹdẹ ra dee. Una ye vbe uwu egbe vba. Wa o, Osanobua. Kọ. Ma easy. Kọ. Ọma. Ne irẹn emwi ne iran ru. Ọ mwẹ eke ne iran rhie wẹ yo. Ọmọ wẹ baba kpa ne a wa rhie wẹ yo. A gian bibi nọ. Ukhun ya fe ne ọ rre otagbọn na, ọ rrọọ irẹn. Irẹn ye ọ da obọ ta sha o. Iya. Ẹ o. Ọ na na. Ẹ o, wẹ ọtẹn mwẹ na na, ọ da obọ. Vbene uwẹ na wẹ church mẹ yo. Deaconess at that. Wa vbe hẹ o, e deaconess, ẹ o mudia ọna Christian. Ena ya fẹ ne ọ wa vuọn wa khara na, uwẹ wẹ. Wa wẹ. Ẹ wo tama ima ba wa ma miẹn erhunmwu ne uwa ma na. A ma miẹn awẹ ne uwa ma mu. A sẹ egbe ma ma ghi sẹ. At the end of the day, eni winna ne uwẹ a. Ọ winna, I know wẹ. Ẹ winna, eni wọ. Erha wọ. Baba na ya rhie wẹ gie. I gha rhie wẹ gie baba na. Vbene ọ ta ẹre ọ de yi. Ọ winna nuẹn, u ke eni ya fẹ ọ fo. Inu wa ta. Ọ do sọ fun rre yọ. Wẹ inu ọ sẹ ne imẹ na ta, ọdafẹn mwẹ gha họn igho, wa khian ta. De unu khian ta, ẹ tama ọdafẹn mwẹ gie. Ọ mwẹ kini rre, wọ kpa wa biko wọ pa. Okpia ni, ọ ga ẹre. Vbene ọ ya te, erriọ ọ ya sẹ. Wa ta. Vbene u rhie gualọ yi, ọ wẹ nuẹn. Ah, ọna sẹ iran na ta ẹ. Iran wẹ problem share is half solved. Akpẹti ma vbe tọ na ladian na, I khian vbe ru vbe mwẹ solution. Oh, wẹ sẹ ọse mwẹ. Wa ghi ọse wa. Ya gu iya mẹ. Wẹ sẹ. Ya rrie owa khin. Oh, wẹ sẹ. U gha mu egbe nẹ, u gu mwẹ. I gha rrie owa khin. Wọ khin? Eke na yere yere a. Ẹ ghi ghe. Wọ khin? Wọ mu wẹ ba. Vbe gbe odẹ ọgọdẹ na. Iye sẹ ke na rrie. Wa ghi ye o. Wọ mu wẹ ba. Ẹ mọ rre emwa na. Ọmọ. Ẹ ghi ra mu wẹ. Irẹn mu ma wẹ ẹdẹ. Ẹ ye emwi ma na. Mama, ọ nu wa o. Ẹ mianmian emwi ne baba khare, ọ ghi gha sẹ evba okpia ni, vbene u diguẹ. Ovbi ne ọ ya da wẹ orhiọn, ne ọ ya wẹ a gbe ne u tama erha ni, wa tama erha ni, u wẹ ọre ye ẹvbo. Ẹ mianmian, wọn, ya khian, irẹn kene emwi erha rẹn. Kọ. Ẹ i muan, muan gbe tẹmwẹ. Ọse mwẹ, nene erha ni, emwa khian te sẹ uwẹ sẹ. Wẹ a khian miẹn awẹ fo. Mọkpa. Iya, mọkpa vbene I wẹ. Wẹ ghi muan. Emwi rhọkpa i rre emwa, ẹ ghi muan. Ya wẹ i rre emwa nuẹn. I rre emwa, I dia khọ wẹ. A khian. E baba vbe gha sẹ evba do wẹ ghi iyeke. A khian. Diguẹ yọ. Diguẹ. Baba, I rre o. Ẹkpẹn emwi ne ọ sunu vbe owa mwẹ, ne a na miẹn emọ ni biẹ, te iran ghi mu egbe ya gha. Na wẹ ne I bu uwẹ gha dee, Baba, u do sẹ ọfurre yọ, lahọ. Dọkhuo, irẹn emwi ne ọ mu wẹ a dia gua nẹ. Jere, eyan ne u yẹn, uwẹ ne ọ ku wa rhie ọmọ nuẹn, wa do a gẹ. Olokhuo. Baba, deghẹ ọ rhie church mẹ yo. Dọkhuo, jere, erhunmwu ne u gha na, vbe ọkpẹzẹ, uwẹ ne ọ ku gha rhie ọmọ nuẹn, wa do a gẹ. khiankhian. Agbọn a die kevbe na, ẹ mọ iran viọ lele egbe. Osanobua. Usẹ ọmọ sẹ mwẹ egbe nẹ. Ẹmwẹ ọmọ na, ọ rhie ọmọ ya gbe nẹ. Ẹn? Wa te wa ru ẹmwẹ, I wa bi ivin eva, okpia vbe okhuo. Ah, ẹdagbe emọ ni ya, ẹhẹn ya ga ruẹ. Baba, sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn vberriọ. Osanobua, udazi ne ọ rre ẹkete, imẹ ta na erhunmwu ni gie. U gha na erhunmwu ni, Olokun ne ọ ba gha rre ẹzẹ, gha danmwehọ. Ọ zẹ ne a na na erhunmwu vbene a miẹn, rhunmwuda orhiọn ne ọ ma ke ne ima gha danmwehọ. Wa ru emwi sẹ mwẹ ẹbo nian, u rhie evba gie Olokun ne ọ ba, u ke Olokun ni ivbi ruẹ, de vberriọ, a i viọ mu gbẹn. Ugbẹn so wẹ a wa guan, ugbẹn so I ya imagine wẹ okhuo mẹ rhie vbe na nian. How did you change to become all of this? Huh? How did you lose it? Wẹ na, you went raka na, you went wicked. You went to the home of a demon practitioner. Odẹ ọbo. Owu vbe sẹ emwa na vbe khama vbe mẹ vbe mẹ vbe a khian. Now you are telling me that emọ ne imẹ biẹ na Olokun nian, and you expect me to take all of them hook, line and sinker? After all, ọkhan ne ọ gu mwẹ guan. Ah, honey, ọ suppose to understand now. Eh? Eh, mẹ mwẹ now. Ah, the problem ya nọ rre otọ na, de na ma ru. Eh? Ma na erhunmwu nẹ, ma fast nẹ, ne ọ winna ẹre rhọkpọrhọkpa. Ọ just say na we need to try the other way round. The solution a vbe la ẹre na. Wẹ ma rere once a sin them, the solution wẹ gha tie a gualọ ra. Anyway, I understand. In your mind, you have convinced me, right? U gha gualọ adogban nọ yọ, abi? Solution gha gualọ yọ. Ọ da mwẹ nọ. What a pity. Odẹ ọbo! Native doctor, ẹ wẹ mu ivbi mẹ a rhie, and you want me to just concur? My dear old child, a Christian, ẹ i ma khin. If you are forgotten, mẹ ma mianmian, the devil has no free gift. Ọ gha rhie ba tama, ọ miẹn vbe ọwẹ. Ọ gha rhie erhunmwu, ọ miẹn vbe ọwẹ. Don't forget that. And let me warn you for the very last time. U gha ma tell the Bible wẹ, the man is the head of the house. Emwi ne ọ ghi kan ivbi mwẹ nẹ yeye, u ma na tama mwẹ. My dear, I will show you the door. Ẹ forget where I'm a teacher in the church. These are my children. U ma na, this is my last warning. Emwi nẹ vbe nọ, emwi ya nọ sunu, wa na, ẹmwẹ ya blame. Wẹ wẹ ne mẹ khian ma gbe mẹ, deacon church, ma ti mẹ wẹ ọkpa. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, emwi hia dee. I begin to discover wẹ for the past 6 months, if I'm not mistaken, wẹ activities nọ kan vbe church, we have been a bit backsliding. I wẹ, no. Ọna uwẹ ne imẹ ke mu deacon, I have to come and confess. Akpọnmwẹ Osanobua na wẹ, ma vbe rhie emwi ye ẹko wẹ, let me not open up vbe ẹvbo to tell me the whole truth. Osanobua wẹ rrọọ. Emwi aro ni tama ruẹ wẹ, emwi rhọkpa rrọọ ne ọ ma ka sunu ba agbọn na dee. De ọ ma ka sunu da, ọ ma ka họn, de ọ ma khian sẹ evba. Ẹgbẹ ọre ọmwa ne ọ mwẹ great destiny. Erriọ Esu mu idogban dogban yọ ẹre, ne a miẹn wẹ unu Osanobua gi iran ẹre, iran ghẹ ye. Emwi ọkpa ẹre owa Oduanogie mu ohu ẹre wẹ odekun eso gha ghi rre, ọ na dekun okpia. Ọ wa miẹn Osanobua, Osanobua rrọọ, Osanobua gha ye wẹ na ni dekun irẹn, akpọnmwẹ Osanobua wẹ egbe ne ọ ma rẹn tae. Wa mu obọ tae, a na vbe ne yabọ, owa Oduanogie rrọọ, ọ vbe ya gbe ima. Ya ru ne I tama ruẹ wẹ, a gha mu ẹre ye unu. Ya vbe ne erha uwẹ, rhunmwuda emwi rhọkpa ne Osanobua te, kevbe wẹ, ta eban wẹ ọdiọn ne ọ rrọọ ye ne ọ wa zẹ itu vbe ehọ. Osanobua ne ọ vbọlọ ọtẹn ni ye ẹre. Ya ru ne I tie ẹre, ne I vbe counsel ẹre, ne I gu ẹre guan, ne I nọ ọta. Rhunmwuda, egbe ọre na wa gbe ogbere na nian, ne uwẹ na i ra emwi eso rrọọ ne khian sẹtin tama. I na ghi nọ ẹre egbe ọre tama mwẹ. You know how to pick it up from there. Eh? Nua. My pastor, I gha ru vbene u khare. Uwẹ sẹ. Okay, meanwhile, let me pray before I leave. Eni Jesu. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Ọghe ne ọ wan. I rhie ẹdagbọn owẹ ye obọ kiki ne uwa dia kẹkẹ. Jihova vbe kun mwẹ o, ọtian mwẹ, mami water. Mami water mwẹ, ọre ọtian mwẹ o. Jihova vbe kun mwẹ o, ọre ọtian mwẹ o. Mudia mọ. Mami water mwẹ, ọre ọtian mwẹ o. Jihova vbe gu mwẹ o, ọtian mwẹ o. Ọbokọbo ghi mẹ da ne uwa, ghi mẹ da ne uwa obọ mwẹ. Kọbokọbo ghi mẹ da ne uwa, ne ọ ma da ne ọbo ne ọbo gbe. Irẹn ne uyi, ẹbọ ọkpa yan yi, olokun ne ọba iye ọmọ, mẹ nọ ovbi uwa, ne ọ yan utete ne ọ wu ghe sẹ ọmwa. Ọbobọ rẹn gho, ọ wẹ evba ru. Ẹ na rhie irẹn ne ọ ghẹ ọvbokhan. A wẹ emwi ne ọ sunu vbe ugie owa iran wẹ ma. Ẹ na wẹ wa la ọvbokhan nọ. Iye wẹ, sẹ a wẹ sẹ ne ọmwa ya kpọnmwẹ church. Uwẹ church ore ghi yo. A na wẹ na rhie adawẹ olokun ẹn nẹ. A na wẹ na do viọ emwi, na do viọ yọ ẹzẹ, ne ẹ wu ne ẹ khuọnmwi. Ẹmwẹ guegbe nọ rre uwu ẹbu iran. A na wẹ na do rhie, a na wẹ na rhie ẹre ọnrẹn. Wẹ vbe otisa, vbe a vbe tie wẹ? A biẹ ye uwa, irẹn ne ọ gha biẹ uwa ne ọmọ. Ọ vbe lele iran rre iran, uwẹ ne ọ ya rre, egbe ne dọn ya rrie ẹvbo na, egbe ne dọn vbe a kpa. Ọ furre, ọ furre, a miẹn ọnrẹn o. Ọna i do rinmwian. Wa la ne uwa zobọ ma mwẹ nẹ. Emwi ne a ya yan agbọn ya fẹfẹfẹ ne uwa si a ne ọvbokhan. Ke irẹn ke ọdiọn ovbi iye, wa si mwẹ o. Ẹki ebubu ne irẹn vbe ovbi iye ebubu. A wẹ, a na wẹ evba ru, a na wẹ na do viọ emwi ne uwẹ ne olokun ne ọba. Ne uwa la wowo ne iran ghẹ ghi mu egbe ya gha o. La o, ọba na mẹ, ọba na mẹ ne ọ sẹ ne ọ rre oke. Ẹhẹn, ọvbokhan nọ imẹ. Iye ọ wa miẹn o, jare jare ọba tọ kpẹre. Ọba na mẹ wa wẹ ẹse o, ọba na mẹ wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse, ọba na mẹ wa wẹ ẹse. Wẹ vbe a khọ imẹ, a gha vbe wẹ nẹ. Jare irọn, irọn vbe je mẹ, ọ guẹ dia, irọn a biẹ wa nọ. Ọ wa wẹ. Ije jaji. Ọdiọn, iye uwẹ ma khama wẹ kene irẹn rre? I ma kene iran yo, ne ọ wẹ a lesi ẹre ya kpa, iran ma tama mwẹ kene iran rrie. Ọ ma vbe te vbene ẹre ya dee? Iran ma tama mwẹ vbene iran ya dee, mẹ te vbe try ne ọ gbe iran si, ọ ma vbe yo. Iran vbe guan nian, a wẹ guan na. Ẹ do zọla, ẹ a yin na. Ẹghẹ ne a ya rre last vbe owa, family, a vbe, you know, a get together. Iye ẹvbo nọ, ọvbokhan mwẹ. Dem, eh? Ọnebo wọ. I don't understand. Were you expecting me to answer you when you greeted me just now? Yes. Oh, you were. I see. Ẹghẹ na nẹ Buzola. Uwa kpa ye owa, uwa fa kugbe, you take your daughter, uwa fa kpa ye owa rre. Eke owa jọ mama ẹ. Gbogbo a ye si. Ghẹ, te I gha rrie odẹ ye mwẹ, ma de vbe odẹ na mwẹ flat tire. Hẹ. Bravo, what a fine story. Ọdiọn, ọmwa ne ọ ya tu ye, vbe khama ẹn tu ye. Maybe a ta mẹ ma do khama wẹ nẹ ne ọ ya tu ye. Wa ta sẹ owa vbe kha a do wẹ ọdọ dan. You have a very fine story. Ihunmwu o, sokpan ne ọ ya miẹn ye a phone of iwinna. Your tires were dead. Your phone also was dead. Ọnẹ, idẹghẹ nẹ wẹ ota na, egbe ẹzọ wẹ wa mu. Ẹmwẹ ne uwẹ mu egbe ni, mẹ, I'm not available. One, for your information, e phone mwẹ, battery ọghe ma charge, imẹ mwẹ ya charge ẹre. Ẹmwẹ ne u ya gualọ vbe ota na, I miẹn obọ vbọ, egbe ya wa wọ mwẹ vbene erha emwa na. A gha la wa egbe ya wa wọ mwẹ na. Ọdiọn, did you hear your mother? Ọ wẹ gbe mẹ mu. Brother Ọdiọn, akpọnmwẹ Osanobua wẹ gie na tie ruẹ, na gualọ mwẹ a die uwa. Osanobua deba ruẹ. Well, the main purpose ne I go invite ruẹ wẹ that act, attitude, behaviour, wa vbe ọtẹn ne okhuo ru, ne Osanobua ne ẹko ẹre rhiẹnrhiẹn da ẹre kevbe wẹ emwi biẹ ruẹ. Do wẹ, I ma wa rre ni castigate ruẹ ni kha wẹ ọmwa dan okhin ni kha wẹ, rhunmwuda do wẹ a khu ọmọ dan nẹ kpẹ gbe. I wẹ ne u tama wẹ, uyinmwẹ dan ni, uyinmwẹ atosi ni, wa ọtẹn ne okhuo ru. Irẹn sẹ vberriọ wẹ, mẹ na gu uwẹ guan na, u na kie ogbe vbọ, u na kie obọ vbọ, ọtẹn ne okhuo emwi kẹkan ẹre khin. Ne u la wowo, esu ni nọ ne uwa ni, ne uwa hẹ wẹ vbọ. Wa ku orhiọn gbe, kẹkẹ imẹ ne pastor kọkọ vbe uwa vbe uwa, na ku egbe na ya khu esu ni uwẹ kpe uwa rre. Ọ ya mwẹ tie ruẹ, my brother. Pastor, ọghọ ni vbọ, esu rhọkpa, ẹ i re uwu ima vbe ọtẹn mwẹ. Agbọn ne erha mwẹ ye mwẹ wẹ ne ima vbe ọtẹn mwẹ ne okhuo a lu, ẹ i ma lu. How? Pastor, okha ọkpa rrọọ ne I ru tama ruẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ghi ke te okha ni, ya ru ni nọ wẹ ta. Yes, I'm listening. Well, do carry on. De emwa okaro ne Osanobua ka ya dia vbe. I thought wẹ in my church, in Sunday school, iran vbe ma wa ni ya. In Genesis, the first set of human being created by God Almighty, first was Adam before Eve, which is Adam and Eve. Osanobua ghi ye Adam and Eve ni. Emwa vbe rrọọ ne Osanobua yi ọ vbene ima ma rẹn. Well, according to the Living Bible, you know, iran eva rhọkpa gha nọ. Ọnii nọ wẹ, ivbi Adam and Eve, ẹ ọ rhie egbe iran, ẹ ọ mu ẹko ne egbe iran, ne a ya miẹn wẹ a sẹtin biẹlẹ ima ya ni rre ota agbọn na. Ugbẹn a miẹn wẹ Osanobua ma ye emwa vberriọ rre, ya sẹ egbe ima vbe uwẹ, pastor. My brother, in terms of that, ọ khẹke ne uwẹ rẹn wẹ in this life, due to my own experience, my vast knowledge in theology, ọ khẹke ne I tama ruẹ wẹ so many things a bit wrong in the Bible, in the Old Testament. But ẹghẹ ne our Lord, our personal Lord and Savior, Jesus Christ of Nazareth, ẹghẹ ne ọ ya rre in New Testament, also I corrected most of those everything. Pastor, that the New Testament. Pastor, very, emwi kherhe kherhe, ẹ ọ mu. Ọta kherhe ẹ i nọ wẹ na. Ẹn, ẹ o. Vbene Old Testament bu sẹ, u na wa lẹ vbe Old Testament, u lẹ rrie New Testament, Pastor. A ghi kuẹ khian, de ọmwa ne ọ ghi kuẹ khian, Pastor? A na miẹn wẹ ima ne emwa ni ku, emwi ma ye ma rẹn. How? Ẹ o, e Bible ne uwẹ mu obọ na, e Bible ne u da ye obọ na. Ẹ ebo ọ muẹn la ẹvbo na. Ẹ ebo introduce Bible la ẹvbo na. Ebo ke mu Bible na la ẹvbo na. Ma ma rẹn lele ọre ima na. Ma ma rẹn Osanobua ọre ima ni ma ta. Sokpan ọkpa nọ, ebo ghi mu Bible la ẹvbo na nẹ, ma na wa fi iyeke, ma na wa fi gbe tradition and custom. Pastor. Ẹ nene ebo i vbe Ju na wẹ ikpia vbe ikpia rọnmwẹ egbe, ikhuo vbe ikhuo rọnmwẹ egbe, ne erha rrie ọmọ. Brother Audio, ọ khẹke nuẹn wẹ a wẹ ebo, ọmọ wa rhie ma wẹ otọ ẹvbo ebo hia ẹ a guan kan. Eso wa vbe rrọọ ne ọ ghi vbe dey decent. Eso rrọọ, e Bible na wa guan kan na, ọ ma ye sẹ ẹvbo iran. That is why a ye preach the gospel up till tomorrow. Na make sure wẹ ọ sẹ odọ nii. A dobọ miẹn wẹ eso ya gbe wọn mu aro kha wẹ ne okpia lovbiẹ ke okpia lovbiẹ. Ọ ma mean wẹ rhie hia wa ye. You should know that. Ọ ma, Pastor, ne u kha na ẹvbo ebo. Wẹ khama ẹbẹ na wẹ ofa kpa rrọọ, ne u tama. Ẹghẹ ma na wan dee, ma ọ tama. Ah, what are my kids still doing this late? What's wrong? Ah, Wakoyo, Wakoyo. What are sleeping? Okay. Madam, wẹ ye ma lele wẹ rre? That of your madam, ọ rhie iwinna, ma Abuja ya vbe ọga rre. What's wrong? What's wrong, madam? Iran wẹ iran wo ne iran miẹn fo yan ke a miẹn. Even what, son? Why are you not asleep? What happened? Our teacher said that you and mommy should come to PTA meeting tomorrow. Ah, okay, not to worry. Go back to bed and sleep, okay? I will follow you go to the meeting tomorrow, eh? All right, go take them to bed, eh? I will do that just tomorrow, eh? All right. Ah, my beautiful kids. Wa vbiẹ, Wakoyo. Oh yes, school you must go today. Go. But ma vbe, you are, ma late in the morning. So, Akpan, have you got it? Akpan! Akpan, off you are school now. All right. Daddy, you could do my school. Ah, my boy. Ma late now. I'm not gonna late. You know, I promise you. I will go work. Okay? Daddy, you can't tell me the one more. Oh, this is a promise. Come on, my girl. Come on, come on, come on, come on, come on. Eh? Daddy and mommy loves you, okay? Well, let's go ahead. Take them to school quickly, eh? Ah, where's my darling? Ah. All right. You are up, right? All right. Sister, no we assignment tomorrow. Ya check it out, eh? Sister, stand up, let me tell you what brother said. Ọvbokhan, vbọ ye? Iye vbọ? Ẹ tu mẹ bẹghe. Sẹ mwẹ a ye. N sẹ wẹ. Wa mwẹ egbe mwẹ, wa tama mwẹ wẹ dọ na ẹ tu. Wa mwẹ egbe. Ẹmwẹ ni nọ ni si mẹ. Wẹ a bi ẹ na. Ide na vbe ra ẹ. Zẹ ni o. Ẹghẹ ya sunu, Pastor. Bẹghe na wẹ irẹn na ka ẹre, ọ na a ke vbe fẹ. Vbe ẹvbo tua gbọn, beg to take my kids. Mudia. Lao, enough. I think we will still have to talk some other time. I now know your pains. Wẹ ne ọ si ẹre, but ọnii ya stick. Begin to dodge and all those things. So it's very bad. But meanwhile, tama erha vbe wẹ, wẹ I gha rre do miẹn iran. I gha dey have a call iran so that I look for day to counsel them as well. Eke na wẹ ne uwẹ wa vbe a rrie, wa vbe rrie. I ya ye pastor miẹn. Wa ye khian. Ọ na mẹ ọta, I na vbe, ọmọ ne ọ rre ọmọ ni, ọ na vbe advice mwẹ, ọ na vbe ye erhunmwu. Sokpan wẹ I ya khuẹ, wẹ iran rre do miẹn uwa vbe iye owa. What? What do you mean? Ma bẹ wọ ya miẹn ua? Ọ mwẹ wọ ya tama ẹre odọ a? Ma tama ẹre ọkpa. So how was it? It was okay. Deacon, wa dia, kẹkẹ vbe ọmwa ya. Ovbi uwa, a dobọ miẹn wẹ in fault. Ọ wẹ vbene a ya kọkọ ni, rhie ẹre ma, ọ na si ẹre, ọ na make sure wẹ emwi ne u ma ru ne u miẹn rae, do expose it to me. Ovbi uwa, ẹ wẹ ya pursue iran wa ni. Ovbi uwa nọ. Ovbi uwa ya, wẹ ya pursue iran wa. How? Pastor, mẹ ma understand. Wa wa rre agbọn, wa ma ye, u miẹn omiẹn, ọ na kọkọ ọmọ ne uwa. Wẹ si ivbi uwa re, mẹ house boy, house girl, actually. How? Ni mo wẹ ya gualọ khian. Pastor, wẹ nẹ, ẹ i te khian mobọ mu ẹmwẹ ne u tae o. But wa vbe, ọ ma mobọ wa gha re 40 ma vbe, you understand? Now, as a young man and a young woman, we just graduated. Yes. Ma wa vbe ladian vbe school, ma wa vbe, eh? So, ma ma vbe kpẹ kere, emwi ya te wa vbe de ru zẹ ne ọ wa vbe a ma. Iran na wa vbe de ru, iran na wa vbe come in and follow. Oh, oh, man. Ah, Oyo. Yeah. Wow, Tasiko, where are my kids? I don't even hear your voice. Yeah, where are you? Ima viọ iran rre na, see iran dani. You know, tell me when I travel, na ma return one day. Ma travel now. Yeah, why you tell me? Te gbo gele. You understand? U na ye emwi rhọkpa ẹre owa. A na do si ibiẹka ne iran ye owa vbe iran na emwi rhọkpa ẹre owa na ti nọ nọ dee. Iran sẹtin cope ne wẹ ma rẹn. Vbene mẹ ye pattern ya drop iran odẹ ye vbe na, iran vbe rhie vbe a ẹse. Ne ima kere vbe ọmọ dee. Ma understand, te ima wa travel right now. Hey. There is no going. Since already mo dey settle between now and Monday. Hey, wait, Mosi. You want to tell me? You want me here, you want me here. Don't tell me you stole one. Ẹ ma wọn tún pariwo. Ma understand, you me here. Eh? E pata mẹ ya, mẹ ki yo, mẹ ki mẹ ya ta ẹbun, a ye. Avbe hẹn ne wa fi ya kan na wẹ, mu, te to a mu. Mẹ na yo, mẹ ya mu. Nọ mẹ wẹ. Ẹ go di dara re ba. Ma wẹ ma do ya mu guy. Ma do ya mu guy. Eh? What happened to now? Egiẹgiẹ. Yeah, ọga, like it, I agree. Come back. Uwẹ na hia, ọ ma vbe sẹ vbe kherhe vbene guan na na, ma wa mẹ na, mẹ miẹn, ọ kan mẹ miẹn. Ah, stress matter. Easy. Ẹ na ni bun gbe te. Then I know you will do a pick me, I want to log on. Stress na ọsẹ na ya. Ma vbe ya reduce ẹ. Muna. Iro nẹ ne u do obọ yi mẹ vbe nuẹn na, a kọn mwẹ, a kọn mwẹ. You know, my being one day, they don't even recognize us anymore. Eh? So that you can take care of them. I bring the money, you take care of them. At least, iran kevbe ima, eh? Your certificate is always there. You can always work when you're in trouble. Honey, you understand? Ne imẹ do obọ yi nẹ. Ah, ẹmwẹ ne u ta na, ọ wa suppose not tell me na now. Wẹ na, wẹ I'm a career woman, there is no way I can quit my job. Ọni sunu now. Ha, moreover, anyway we end. Ah, for a man of my caliber who takes home 200,000 naira. Then anyway we end. 250,000. Ah! The difference ọrọ ọkpọlọ 50,000. Eh? So when you wa ta wẹ ke ne imẹ wa step down for you. Ọni gba na. A gualọ emwi ọvbehe o. Ọ si wẹ ọmwa ọkpọlọ sẹ wẹ. I am the man of this house. Yeah, the man una agree. You understand? Ẹmwẹ na, ẹ vbe te si ẹzọ ni nọ. Ọ mwẹ na wẹ na. Eh? My suggestion kpa. Avbe uwa mwẹ, the house girl, you know, this house boy, house girl, house help, ọ gba ọghọ ọmọ khian, emọ aro wa, ẹne emọ na ya rri yọ vbe na, a i sẹ owa na kevbe ya mu iran nọ. This case, emọ aro wa khẹ ma, so anytime na ya rre, a vbe do vbe iran vbe owa. Please, a house boy and a house girl will do. I don't understand your suggestions. I ha bill owa, ọghe mọ ghe mẹ. I vbe do mu bill house help. I vbe do mu yọ, no. Ah, wa na guan ẹre na ghe poor man. Mẹ wa dẹghe nọ sunu nẹ poverty. No, you can't call a man like me poor man. Wẹ worry, ya foot the bill. The salary ọghe the house help, ya gha hae, no problem na. Emọ a gha rre owa khẹ mẹ, ẹ na na miẹn wa eso, wa ya mu iran ko rere. Obọ vbe rrọọ, I wa kpe obọ mwẹ, uwẹ mwẹ I wọ. Leave your suggestion. What's up, boy? Now, we are in this together. I te ne obọ mwẹ ye ma ruẹ nẹ, uwẹ salary wẹ de ma sọ mwẹ. Wa wa rre agbọn, wa ma ye umiọnmiẹn, ọ na koko ọmọ ne uwa. Ovbi uwa gu mwẹ guan sẹ vberriọ wẹẹ, 365 days na miẹn vbe year, days ne uwa ni gbe vbe owa, ọ ma ke sẹ 10 days. Ne uwa ya gu igho rre. Ẹo, enana na wa kpan kẹna na, all these houses, igho vbe ya ne uwa mwẹ, ọ rhie happiness ne uwa rre vbe obọ ne uwa. Eh? The best thing ne emọ miẹn vbe obọ erha ma gberra school ne ọ khẹke na yo, kevbe wẹ u ma iran ilele ne ọ khẹke ne okpia okhuo ya ni. Were you able to do that? No! Wa si ẹ. How? Which excuse wa mẹ wa give you to the Pastor, well, te khian mobọ mu ẹmwẹ ne u ta o. But wa vbe, ọ ma mobọ wa gha 40 ma vbe, you understand? Now, as a young man and a young woman, we just graduated. Yes. Ma wa vbe ladian vbe school, ma wa vbe, eh? So, ọ ma vbe kpẹ kherhe, emwi ya ne ọ te wa vbe de ru zẹ ne ọ wa vbe a ma, iran na wa vbe de ru rhunmwuda ọna wa vbe copy na wa vbe follow. Uwẹ na hia, ọ ma ni sẹ vbe kherhe vbene I guan na ma, ma wa miẹn na, mẹ miẹn, ọ kan mẹ miẹn. With the story we give now, your wife was working with the boy. The money you realize, or give you happiness. 70% of the fault goes to you as the woman. You never respected your husband. Because the salary wey for loss of it. Step down for him to work with help. Wẹ tama wẹ. Ọdiọn tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ne iran vbe ọtiọnrẹn na lovbiẹ kegbe, ẹ i te iran miẹn oro ya wa ma iran re. House boy and house girl wa gha mwẹ vbe owa, ọ gha de te egbe iran, ẹ i iran miẹn wẹ evba ne iran ke suẹn wẹ. Ọ nọ mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ehẹn ne ọ ka nẹ, na ka ẹre, da vbe egbe vbe sẹtin straighten nẹ, na miẹn wẹẹ ọ ma bun, na wẹẹ, ẹ, ọ ma bun, ọ ma bun. Imẹ ghi tie ẹvbo ni nẹ, ọ ya do tama mwẹ wẹẹ, vbene irẹn ye, ọ gbe irẹn gbe ne ọ lọghọ. Let me put it to two of you again wẹẹ, obọ uwa ẹre a kọ sunu na. And these are the problems emwa eso mwẹ. A wẹ te a gualọ igho lele na vbe rhie khian. At the end of the day, emọ ne uwa, uwa koko ne uwa biẹ, ne ọ khẹke ne ọ inherit property ne uwa mwẹ vbe ẹghẹ a sẹ. Some of them will turn to wayward. Emwa eso wa rrọọ na wa rẹn right from day one, wẹ iran wa mwẹ igho. Eso gha wu nẹ, u do miẹn evbibiẹ iran. Owa vbe imọto emwi iran nian, iran ya fi eganbo, iran ya si ekuke, si eya, si emuẹn, si eya. Rhunmwuda vbo, iran ma rre evba, iran gba ore mọ, tama imẹ wẹẹ, ukpo ne ọ khẹke ne u ra, ne u la ẹre na vbe. Ẹ na miẹn wẹẹ, it's just vanity. Okhuo gualọ igho lele na vbe. Dọnọ iyẹnrẹn ke ne ọ wẹ, ne ọ use ẹ proper way, properly well. Opu wa miẹn o. I don't know how you guys are going to correct it, but I must tell you wẹẹ, emwi hia a blame family, emwi hia a blame ẹgbẹe dogbo na ye. Hey, Pastor, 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 a wa tama na, ya tama na, a wa ẹwẹ, a wa sẹ nene problem ya vberriọ a. Well, there must be solutions to everything now. Ẹ ma na bu uwẹ rre nian, uwẹ vbe gu ma vbe. Well, there's nothing to have said to you, but on my own part, I now see this family as my extended family. Wẹ na mu Osanobua obọ, na ni egbe ẹre gha vbe sẹ, ọ na vbe reveal ẹre ma ne days na vbe ya muan wẹ, egbe a ni 3 days dry fasting, 7 days and all that, 21 days. But about that, you guys are beginning to see how to me go answer the prayers. Counsel those children. Wa vbe kakabọ gbe iran, wa vbe kha wẹ ọ na khọ na, because wa si iran ye iran. House boy, house girl, ma advantage or disadvantage? Ena ye na, I mu kpa mu owẹ rẹn. At this point in time, I cannot be defensive anymore at this point. Wẹ mẹ ọre rre uwa, deghẹ I wẹ ne iran be miẹn iko, I i miẹn iko. No, I'm not that kind of father. Ma vbe ye uwa, ma wa I wẹ ne iran be iko. Sokpan I wẹ ne uwa ya be ma. Ne uwa vbe kie werriẹ werriẹ vbọ. Wa lahọ, a i miẹn emwi ne ẹ gie ọmwa ban, eh? Irẹn wẹ ma wa gele wa si ẹe, vbe ima abandon uwa, we were not there when we were supposed to be there for you people. Wa lahọ, wa ya bi ima. A i miẹn emwi ne ẹ gie ọmwa ban na, wa try, wa kie rre vbọ, wa lahọ. Iye, ẹ talọ gbe. Irẹn ọta ọkpa nian nọ wẹ re. Ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ rẹn te bu uwẹ dee wẹ ne u si baba ẹre, without wẹ wẹ eva ma dẹdẹ gui. Ẹhẹn, ọnii khian sẹtin gba. Come back here! Come back here! U miẹn ọkhọ ne uwa na mu vbo? Tell me more about yourself. Emwi ne u like, emwi ne u ma like, wa tama mwẹ. Yeah, I mobọ mwẹ emwi ọkpa ne I tama ruẹ concerning me. I believe wẹ, I ghi emwi ne I wa die ọmwa, I tama ruẹ ni wẹ, ọmwa ni gbe, ọmwa ni gbe, emwi na tie ke emwi ne sẹtin. So, I mobọ mwẹ emwi ọkpa ne I tama ruẹ. De emwi ne u gualọ vbe ukpokpo ne imẹ rẹn? Abi I ma mu sẹsẹ? Ọghọ ni o, kakabọ wa mu sẹ. Everything it takes to become a woman. I gha gue wẹ, kevbe wẹ, egbe ọmwa vbe mu emwi wẹ na khan odẹ, okpia na miẹn wẹ, ọ ma na ghi eke, ra ma tie wẹ, wẹ okpia ni, ra okpia ni. So, wa forgive me, wa kakabọ mu sẹ. Kevbe wẹ, orhiọn mwẹ, ẹ sẹtin ne okhuo eva. I wa mu okhuo ni kakabọ wa rẹn mwẹ. Irẹn nene okhuo a? Ọni ma concern wẹ nẹ, ọ ma bu wẹ mu ẹn, ọ ma mu ẹn, kevbe wẹ, ọ ma compulsory vbe ẹtin. Ma de rhunmwuda ẹre, ọ ma rre vbe phone. Gburukoto, gburukoto. Ẹgbẹ ni mo ru ni. Ọsẹ mu na tama wẹ ni. You understand? No go me, I na dey invite you so that ọdiọn, you understand? So that we can have a med in Buhari. What an nonsense. Larry, you stupid idiot. Wow, when I made my car, when I, the other na come where na dey go, you know, go, una get it, yo. Now get out of my house. Well, just don't be like mother, like son. Let me see nonsense like this again. Emọ. Daddy. Ọkoyo. It is our resolve. Your mother and I. Azọ ne vbe wẹ that ọ khẹke since the Nigerian educational system was so, ọ i mwẹ vbene ọ ye, ne ọ wa rrie vbe ebo wa ye so. Daddy. Daddy. Where's Daddy? Where's Daddy? Where's Daddy? Ọdiọn, you are very good with the internet. So you want to tobọ wẹ gualọ school not be related to the course you know the internet, but the country must be Australia. Oh, man. Daddy. You will do likewise. Okay. You must go look for the course you want. You have always loved mass communication, right? Yes, sir. Aha, so you look for a school you like with mass communication, but the country must be Canada. Daddy, why in different countries? Ọni nọ wẹ, wẹ ma rẹn emwi ne ọ na si ẹre, u gele mwẹ nọ. Wẹ ma rẹn wẹ daddy vbe mummy plan vbene iran khian separate ima eva. Ikpọnmwẹ Osanobua wẹ internet rre evba. Yes. A miẹn Facebook, a miẹn WhatsApp, Instagram. Instagram rre evba. Ọkhọn ne iran viọ ima rrie Kapashan. Kapashan. A ya miẹn egbe. Why you communicate? Ni 40. What? Ohan, vbọ sunu? Mummy, for the past 1 week, imẹ nọ mwẹ, orhoghe i wa vbiẹ. Wọ́n ta mọ́ mi. Ìwọ rẹ. Ó ní malaria nọ. Ọvbokhan. Ọdiọn, ẹyin na wẹ fian ya khe, ọ wa suẹn aga. Owa, Daddy. Uwẹ rrie, mudia. Eko wa yo ọghe. Wa khian. Ẹtọ. Doctor wẹ she's already 5 weeks old. Be our. Wẹ ma ghi miẹn ọvbokhan, ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. Ọnii. Ẹ na wa ma nọ ọnii. Eno, what you mean? Vbe ma kpia vbe. Eno wa ye. Eno bi mu ẹ. Mẹ vbene iran khian na ẹ. Mẹ vbene iran khian, ẹ mọ ọkpa te ra gbọn na. Eno bi mu ẹ. Ẹ mọ ọkpa ra gbọn na. Eno bi mu ẹ. Eno bi mu ẹ. Deacon Wadia, ẹmwẹ na ne uwẹ mu rre na, ọ gbobọ gbe unu nọkhua. Ta ẹvbo owa mwẹ na wẹ ẹvbo. Khẹke ya khian sẹ uwẹ ladian, I ke mwẹ wan ne a rrie, rhunmwuda emwi hia ẹre ọmwa họn, ọ mwẹ vbe ọ ye. Iro ẹre yo ẹre rre. Mẹ ma mobọ rẹn wan ne a rrie yọ emwi vbene a khian ma ta na, rhunmwuda kobọ kobọ ne uwẹ ru ẹre nẹ ne ọ ma rẹn rrọọ. I don't really know. Pastor ne ọ ye mẹ rre wẹ confusion ọ mu mẹ. Vbene wẹ guan na, ọ na miẹn te uwa ru egbe vbe leave mẹ ye confusion mẹ a rrie owa. Deacon, ọ ya na miẹn wẹ ne imẹ ta sin, ekhu wẹ dẹ rre emwa. Vbe imẹ hia ru ẹre na, de da ru ibude ọkpa ne imẹ rrie na. Imẹ hin ta na wẹ ivbi eva, ne okpia ne ọ rre ọmọ ẹko ne okhuo, na si a ne u ya mu kia. A ni do tama ọnii, a wẹ gualọ igho rhie nene ya, ne ọ ya kpa nene ẹko. Ọ vbe vbo ye? Wẹ a mu ukpa mu uwu ẹghẹ, wẹ a rẹn wẹ ehọ ne ọ họn khian ma, awa ẹre nọ. Emwi a zọ vbe o, na mu ye, gbọ sa. Pastor, it's okay, it's okay. Ẹwẹn wan o. A wa wẹ nọ, mẹ a vbe bu uwa vbe mu. Ya gualọ khian. Vanity upon vanity. Iran ya wa ye, a ma ro wa. Ọ ye. Ye, ọ wa ye. Ọ ye. Ọ wa ye, la vbe zẹ. Ezogie. A i juẹ. A i juẹ. U ma i juẹ. Wa wo owa mwẹ. U ye miẹn owa kẹdẹ na dee ne emwi ne iran sunu wa. U ya ye egbe fian ne house girl, mẹ ye miẹn owa wa. Ne house girl ya owa wa, u ye miẹn owa wa. A na miẹn wẹ, ivie eva ne uwa miẹn. Ba vbe ẹki dan ne ọ bẹghe house girl vbe iran ru. House girl vbe house boy kini a do ni, ivie eva na wa na miẹn wẹ, ivie eva ne iran eva na lo vbe ẹki. Ọnii a wa vbe do. Ah! Ẹo, ọ rre na miẹn na, agbọn ghi ye na ra? I wa agbọn ghi ye na, I nọ wa da agbọn ghi ye na. Ye Ọnise, Ọnise, emwi ne ọ sunu sunu nẹ na, ne u la o. U gba vbe ọhun, mẹ ọ gba wẹ na tọ Ọnise. U mwẹ mwẹ. Ekhue muẹn. Ọ rre na wa miẹn na, iran wa mu egbe ne wẹ ne ọ wẹ iran rrie office vbọ. Iran rhie ọmọ iran rhie ne house, ise iran ne house girl. Eso vbe house girl eso rrọọ, u te wa rre, ọmọ ne u si ẹre nẹ ni, ẹ wa zẹ gbele vbe iyọ, gbele vbe iyọ, gbele vbe iyọ, gbẹgbẹgbẹgbẹ, uhunmwu ne uwẹ ma gie ẹre, ne uhunmwu ne uwẹ ma ho ne ovbi uwẹ ni, uhunmwu ne uwẹ rhunmwuda ya rrie house girl ni, wẹ kpa ne house girl suẹn a lu ovbi uwẹ ni ya ru uhunmwu ni. Eso a vbe rrie house boy, house boy ni, ọ suẹn mu owa rria, emọ wa biẹ, house boy suẹn a lu ovbi ẹke eso vbe uwẹ. A na miẹn house boy eso rrọọ ne ọ vbe gbe madam. Ah, ọ gbe ọga wa, ọ gbe madam. Ọ wa suẹn rhie madam ye ke ọga, ọ suẹn balọ ẹre. House girl eso rrọọ, ọ wa suẹn mu avu nẹ, ọdafẹn madam. Ọ mu avu nẹ gha vu. Ba mwẹ, a ye obọ sa ye owẹ sẹ. Ah, a na vbe miẹn, house boy eso rrọọ, u wa rhie ẹre, egan bu a fi o, emwi kemwi ne ọ rhirhi a ru, ọ gha ma wẹ ne wa kpa wa rre nẹ, wẹ ne I do rhia da agbọn na ye na. Vbe a wo wo ye, irẹn wẹ a nẹ erha uwa agbọn na, na ye ọmwa zẹ rre esi. Sokpan ọkpa, do vbene emwi do, ọ vbe de vbenian na nẹ, vbe a wo wo ye ne u ya bọ mwẹ. I gie emwi vbe nọ ne ikhuo ni kẹre, iran vbe rẹn emwi ya ru, vbe a wo wo. A khu ọmọ dan na ikpẹgbe ye la. Ẹ mwẹ mwẹ, rhunmwuda erriọ ọmwa ruẹ, ọ si mwẹ la emwi ye na, mẹ a vbe ọdọ zẹ ba vba rẹ ne u la ọ ye. Emọ ne uwẹ rhunmwuda ya rhie house girl, wẹ ne u sẹghẹ si iran. Ọmọ ni, wẹ gha wu nẹ, ọmọ ni na rhia nẹ, igho ni dan nọ khian rhie ọe. Ah, wẹ miẹn ovbi Hausa dẹ, Ezogie, wẹ miẹn ovbi Hausa dẹ, ne ọ mu emwi yan wọn emwi khian, ọ mu radio mwẹ. Radio ni nọ kpe ni, wẹ rẹn dẹ radio ni gha zẹ do lele ẹre. Ẹ o, Hausa, ọ radio, ọ vbe a zẹ Hausa, ovbi Hausa ọ gha da vbe Hausa ni. Ivbi Hausa. Ivbi Hausa, ọ sẹ ne iran gha ya tuẹ Osanobua ghi iran, ọkhọ na de sẹ ukpo, iran mudia iran tuọ. Ọ ghi ma nọ rre na, Eazgẹ, Eazgẹ, Eazgẹ gha miẹn ọmwa dọ, ọ ma gi iran ban. Eazgẹ gha gbe madam wa, ọ ma gi iran ban. Eazgẹ gha miẹn iran khuo, ọ ma gi iran ban. I na wa ku Eazgẹ vbe egbe. Ugbẹn so, ọ sẹtin ọga ọ. Ọ sẹtin ọwa nọ na gọ ọmwa, ọ sẹtin ọ. Ẹgi wa na mẹ ma. Ugbẹn so, ọ ya do mu ọmọ do wa mu owa ban vbe information ya go give them. Avbe emwa ni wegbe. La akhian kọ. Akhian. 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 Kọ ye, kọ ye. Wa jua. Ewe mu, ka gu wa. Ni ọmwa jeje. Sẹgẹ dia sagbada. Ne ewe na mu wa. Agbọn wa ye na. Enu do miẹn uwa na rre sa, I da finish school and Osanobua wa vbe ye uki dọlọ asọn, I na miẹn iwinna agbọn. So, erha mwẹ ye na wẹ, ne I gualọ okhuo rhie rre. And I ghẹ ru obọ na, I ghẹ ru obọ ne ọ kẹre, ovbi uwa na ọrọre ilawẹn orhiọn. Ẹ na wẹ ne I wa dee, ọkpẹn ni kevbe ne iyoko wa la, wa ya ne I do ne odaro ya dee, ne I do miẹn uwa. Wẹ sẹ, ọni. Ọkpẹn ne ọ ke tama mwẹ, ya ju wẹ na. Ọkpẹn ne ọ ke tama mwẹ na, ọ tama mwẹ, tama mwẹ na wẹ o. Na wẹ miẹn wẹ khian atọ na ma, na wa. Erha ima rrọọ ne ọ yan ima, ọ do tama wẹ, wẹ ghe ne ọ rhie orhiọn. Ọni, ọ la mẹ gie owa na. Hey. O, iye mwẹ o, wẹ sẹ, erha vbe iye ruẹ vbo? A de yan ma. Ọ ghi si ọna ye mwẹ egbe o, iwinna ekhọe mwẹ nọ. Ọ ghi si ọna ye mwẹ egbe o, iwinna ekhọe mwẹ nọ. Iya, ẹghẹ na vbe ya su egbe ihuan nia. Iwa vbe ye. Ihuan wọ gha so vbe ẹghẹ na. Ma kiri, ihuan ni ma wa so. Gbọmọ sa. Ko yọ ọtẹn. Ne uwẹ ye na nia, ye khu wẹ ọ wa gie uwẹ. Iwinna ekhọe mwẹ nọ sa, I wẹ rẹn ovbi uwa. But when we Christians, ẹ i ma, a le, u vbe le erhunmwu yọ. Ọ vbe erhunmwu ọkpa, iya, I vbe na, I nẹ erhunmwu. Ọghọ gha ye na, ọghọ la gie owu ma. Ọ suppose ne ima ghọghọ ne ima gbe, de emwi vbene ẹguọnọ Osanobua ru ne ọmwa. Kiye kiye na te mu Osanobua si ima ẹsẹ otọ nẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ rhie ima rriọ, ọ wẹ ne ima nẹ. Te mwẹ kọ. Ewe sister. Ya wa so wa, ya wa ha miẹn erha mwẹ ye mwẹ. Ima wa do mu igho yọ. Ẹhẹn. Na wa zẹ gie o, eh o. Oh, my baby, my tutu. Akpọnmwẹ Osanobua ye rre. Meanwhile, khama mwẹ eke ne u ni rhie wẹ a rrie. Just choose any place of your choice, eh? I'll take you there. I am not happy. What's here? Why you not happy? Gu mwẹ guan, erha emwa na nuẹn. I ma vbene I khian ya tae. Gu mwẹ guan, I said I'm here for you. Okay. What if I na khama ruẹ wẹ I ye virgin? Normal ni khin nia. Eh? Wẹ virgin, I'm okay with that. Okay, okay. I na vbe khama ruẹ wẹ iran mwa. Oh. Okpọnmwẹ ne ọ wa na, a yan mọ. Boy, lahọ, gualọ okhuo vbe. I ma nuẹn, I am not good for you. Don't say that. Let me be the one to complain. Mo a khama wẹ woman, I like you vberriọ na, eh? Ẹ gu mwẹ guan yan mọ. Ọtẹn mwẹ ọdiọn, ọ mu ẹko mẹ. Ọ mu ẹko mẹ. I ta ẹe ban, I ta ẹe ban wẹ I ma nuẹn, ne u gualọ okhuo vbe. Gualọ okhuo vbe lahọ. Gualọ okhuo vbe. Gualọ okhuo vbe. My baby. Oh yeah. Last year, eh? Yeah. Vbọ sunu? Erriọ obọ kan mwẹ. Wait, I am not in the mood. Ekhue mu wẹ. Ena ya ne baba vbe iye wa tama ima kẹghe nian, de ọ ma sẹ na ya ẹwẹrẹ vbọ. Ẹ o, wa tama mwẹ, vbe ekhue a i mu mwẹ ba, vbe ekhue a i mu mwẹ ba. Ọdiọn gu mwẹ khama wẹ, egbe wọ mwẹ nẹ. Gie ẹwẹrẹ vbọ, egbe wọ mwẹ nẹ. La, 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 sẹ do a re. La, sẹ mẹ a re. Tia! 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 Shẹ! Wọ́n ní àgbẹ̀. Shẹ! Wọ́n ní yóò tó. Wọ́n ní àgbẹ̀. Wọ́n ní yóò. Ọ̀dẹ̀ wọ́n sunu. Tia pẹpẹ. Wọ́n sunu wọ́n wẹ̀. Wọ́n wẹ̀. Wọ́n wẹ̀. Ọ̀dẹ̀. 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 Ọ̀yẹ̀ kẹ́ mọ̀, kẹ́ mọ̀. Ṣé wọ́n lè tiẹ̀ náà? Sẹ́kù! Ṣẹ́gi, ṣẹ́gi. Ẹ o. Kí ṣẹ́gi. Ẹ ṣọ́gi ẹ o. Wọ́n lè lè fi. Ẹ o. Ẹ. Sọlọ́bọ̀. Nurse, mo sì ní ẹ̀wọ̀. No, honey. You're a theater. Yeah, you're a theater. How to do now? You can't say that now. What are we, man? Too unfortunate, we tried our best. No be our problem. But we know, I lost the pregnancy. But she's alive. Sorry, emwi ne ọ sunu. Egbe avbe ye. Kọyọ. Iran vbe gu mwẹ guan. Ọsani ọghe ọtuẹn ọdiọn nọ. Very sorry. Ma take heart, I will go now. Kọyọ. Ọvbokhan. Igho igho ni I khama ruẹ, but irẹn wẹ na the right time ne ọ khẹke ne I ya khama ruẹ. Igho ni I khama ruẹ wẹ, iye ruẹ mwẹ wẹ, I still love you. Iye ruẹ mwẹ. Yeah. Well, I worry, eh? From here, owa mwẹ wẹ gidi. I wan go your home. I want you to be in my house. U khian do mu igho ye owa. Uwẹ sẹ. I wan go your home. Owa mwẹ mẹ wẹ ke a ye university. I go a ye school, ke my house to school. Women problem now. Uwẹ mẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, kaka. Uwẹ mẹ. Uwẹ mẹ, uwẹ mẹ, dear. Mom is home.